Kapitang Inteng! Maribiryang! Maray! Adak litaw. Anya ti gatangaw. Dua soup drinks kuma no addapay maray. Wan, adapay. Mabitlaang tayalaan ka. Ayun gaya maray. Nakitak dagiti swimsuit ken cover up ang nakabalaybay dita paraangam. Kasla adamot planom nga ag-beach. Mari tuyang linabaklaan. Tanabayagan asaan analablabaan dagijay. Kasta aya maray. Wan, mabitlaang talak ti soft drink kagat gatangaw. Sigay. Ato yun ti soft drink. Ay, thank you maray. At iti bayad. Datar aramidam dito yung barangay hall kagawad. Inton bigat pa imay, schedule mo pa nag-report. Na. Kuang amin kapitan, maditirik nak. Isuga umay kukumay ibagasa anak ang makapag-report dito yung barangay hall inton bigat. Ay, unay data nga uyak mo kagawad biryang. Kano pa nang rugi data? Di kalman lang, kapitan. Ay, sige. Uray saan kan nga report itong bigat? Tama nga no, maakaran na kami pa. Yung kakid di agpa-check up. Uwan, kapitan. Agpa-check up daw. Nana, kapay nga akas ta. Kasla saan kabot nga uyak? Kasla kunam lang. Ay, si kamot, kapitan. Tepulak lang matiuyak ka. Nakasaramat ti tersena ni Maribiryang. Window, nakaturog pa'y laeng. Maribiryang! Maray! Si kamot gayam day tama ribanang. Apay. Ay, gumatang ako ma. Pasensyakan. Ingka gumatang iti sa baling nga store. Adangamin papanak ita, Maray. Kasta aya. Ay, sa dino aya ti papanam. Nay, adamot malitam. Agabrod kan samat. Saan amabalin amamuan na ti papanak? Ay, Maray. Ay, napauli magkamatan. Kwa. Ay, kwa, Maribanang. Inak agpachikap. Ubay kapay man ko raw, tada napatag nga ibagak. Anya ti ibagayo ang kail. Ada tindarak a meeting inton bigat. Iso asikan ti mangilukat, kun mangisara ti barangay hall. Ni kagawad biryang latta ko man. Nakasiklib nga ron. Nakarong amin ti uyak na. Ni kagawad ko anang ngay. Awan mo't. Saan mo't pa yan nag-report? Kasta ka day. Mayat ka si kati pangital kak iti susi ti barangay hall. Ni jipot latta ng kail. Ang mga numapukaw-kaw. Adatang dan ti mangigam iti susay. Sige nga raw. Mutuyin ti susay. Aramida kami nga iparamid mo. Itay pa'y ngagsil-silpon ka dita ba daw? Kita nga ro diti baybay ang mabalinta pagbakasyonan. Kahit ada nga rod na pili mo. Atawi. Nan kita ukman. Jilaon yun dita. Ay na! Ay! Nagmayat si ka! Kanungay ang mapanta. Inton bigat mo't lang Sige nga raw. Tarugya kong taging pakay. Ure basit lang taala mabadom tuyang. Manumot lang nga daw tayo kay. Sikan ti makam mo nga gimpakay. Tama panak mo't agwidro ti gastusin ta. Marituyang, makiistorya man ken ka. Ay sige lang maray. Agistorya ta kabayatan ti panagim impakay. Agim impake ka, kunam? Wen maray. Agbakasyon kami ngamin kin ni Badong ijay laon yaw. Ay, kasta aya. Nay. Apa nagsenna ay ka maray?
Ay, kasanumat nga men, Maray. Awanan ti kainistoryak no agbakasyon kayo ijay laon yon. Ay, nimot marikwanang. Awan mat ijay balayda. Saan ka numot nga agrip-report ijay barangay hall? Ah, Nimot mariberyang nakasiklave. aya, no kasta, aging gaita, agsaksakait ni Maribiryang. Win nga rod. Kastamot ti kunana idi imawag kanyak. Ay, kaasimay. Naimbaglakit dahin tanapanunot na tinagawid ijay lugar da, tapno adda mga sikaso kenkwana. Win manumutan nga aldaw ang nakasara ti tersena na. Ay, Maray, amangan no kayat mo ti sumurot ijay launyon inton bigat. Ay, saanan, marituyang. Awan mangpakan kadagiti tarakon may. Igatangan naklaangan, iti pasarabaw. Kanya titantanawagan ti tatawa. Ay, naimbag pa'y na marituyang kan pari badong. Tapay? Agbakasyon da ka no ijay launyon inton bigat. Pasensya ka no dita makapagbakasyon. Mumbat ti trabaho dungaw. Ay, wan, amok dayta. Ay, saan mo't aday ta ti makagapo? No apay amalidlidayak. Anya ngay nga ro dungaw. Malidayanak, tawanin ka inistoryak. Ni Marikwanang, awan ijay balayda. Ni mat Maribiryang, napan ijay lugar da ta nakasiklib. Ni mat Marituyang, agbakasyon da ka ni pari badong ijay laon yon. Saan mo't aparikot day ta dungo? Di awagam ida. Wan, agam sabalilat ta di agsinsin nango kami. Sa nabalit agsublidan tumatlang. Manulang aldaw day ta. Ay na, nagmayat tag tugtugaw dito'y igid ti baybay badong. Katuan mat nga man. Ay, nay. Kunak man no ag-swimsuit ka, ta ag-swimming tatuyang. Kasla mabainak mo badong. Adugayam ti tao dito. Pagpainam kumangay. Sa nabalay ta, saan da ka mat ngam mo dito? Ha? Apay ka day? Kaslamit ni Maribiryang di nakatugaw iti san unay nga adayaw. Kitaam. Nay, uray nakatalikaw. Madlaw ani Maribiryang. Sa dinaw, unyag pa isaw. Kuna ni Mariban ang kanya. Masakit ka no ni Maribiryang. Iso asaan ang nag-report ije barangay haw. Ang apay nga adamit dito'y beach. Amangan mo't sana po no masakit. Inulbudan na lang ni parenteng. Ay, naglukon day ta ang Maribiryang. Sige, dito'y kapaylaan. Kasaritak man day ta ako, Maray. Maribiryang! Maray! Marituyang? Anya tinaramidam dito'y beach? Anya kumapay ngay. Umay kami mo't ag-swimming, Kay, sika ngay, Maray. Apay nga da ka ditaw. Kunak man no nakasiklir ka. Apay nga da ka dito'y igid ti baybay. Ay na, nakaswimsuit ka pa'y. Ay, kwa, Marituyang. Di mo ibaga nga inulbudam ni Kapitan Maray. Husto ka, Maray. Sana pudno ang masakitak. Inulbudak lang ni Kapitan, takayat kumutag bakasyon. Kasanungay, numaamuan na anagulbod ka lang. Pangasiyo, at adiyo ibagbaga ka ni Kapitan. Nakita nak dito'y beach. Anya nga, iti kasukat na Maray. Kwa, ikan ka iti kwarta, Marituyang. Basta saan ka kumangagipulpulong ka ni Kapitan, wow? Sigay, Maray. Sa anak nga gipulaw, ngam itod mo ati kwarta ako nam. Kasla na unag ti pampanunutam inteng. Kasanumat nga men. Awan pa ni kagawad kuanang. Ni kagawad Biryang.
Ano ti maaramid iji barangay hall? Ay, awan la ti text daken kan. Masakit payla ni Mari Beryang. Awan met ni Mari Kwanang ija balayda. Kasano ngayon? Ay kat, aganus ka, inteng. Ay, ipaaramid mo kadagiti daduma akagawat ti aramidan da kuma. Ay, manungal dawan asan ang nag-report dagiti daduma akakagawad. Ay, anya ngay nga rod, kat masakit ni Mari Beryang. Ni Kwanang, jak amo no napnapanan na. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin apilitem ida? Nay, at takam gaya man kagawad Beryang. Naimbagan kayo ka din, kagawad? Ay, Wayne, kasangsangpot ko laang idirabi Kwarog, jipot. Kas lang imisit kayo ah. Ha? Ayun nga paisaw. Nimisit kayo, may. Kwa. Jape, kita umpay tiropa ni kagawad Beryang. Kas lang na sunburn. Saan man akong formula ditan ti dildilawin niyo, Kwarog, jipot. Inton kwan, saan kayo nalakwan? Ay, saan mo takasta kagawad? Ibagayo nga roden ano anya tigatangan niyo, taado pa tinaskan nga aramidag. May sasup drink kan 2 biskwit tigatanga, kagawad. Aw, ato itibayad ka, oh. Si Kangay, jipout. Sumat lang, kagawad. Ato yung matibayad ko. Nyala, mabit laang, taikan kayaw. Finally! Nakasangpot tamat lang ang dito'y house na tuyang. Ay, wan nga raw ay na. Nabambanugak unay. Ang sa nabalay, tanaging joyak may. Ginanaka pa yung rod Wain, kat si Kangay, saan ka nga ginana? Ay, mabitlaang. Bungunag pa dito ginatang ko apasarabo da parenteng. Dayta ka din nakakartaon? Nagadumutan? Para kada jipaut, kwaraw kan parenteng dagit ha? Ay, kunaklakit din no bagi amin ni Kapitan Dagita. Saan may? Sika ngay. Anya ti ginatang mo apasarabo ni Maribanang. Adda dito'y bagkaw. Itad kun tula ngayon inton umay dito'y balay. Pakiprint mo man pa daytoy Kwarog. Daytoy lang ang kain. Uwan. Pasensya kan ano si katikanayon ko nga ibaon. Nakasiklimot nga man dagiti daduma kagawad. Simbang pa ni kagawad Beryang ang kail. Uray datata ba daw? Simbang pa damutain. Aya. Wan. Kat no gimatang kami pa'y kinijipot iti tirsina ni kagawad Beryang. Ay nasayat no kas tatadan tun tumulong kanyak. At dalang nadlaw may. Anya dayta? Nimisit ni kagawad Beryang. Saan la dayta ang kail? At dapay sunburn na. Anya? Wan. Kaslamot naggapoy ti beach. Ay, naglukon dayta kagawad Beryang. Ang mga inulbudan na. Ay, daka mo ang kail. Kasarita yun tao dagiti kagawad yaw. Rumwarak biit dungaw. Na, sa dino ti papanam? Di talang anda pare ba dong tasimang peddan. Hinakman alaan tayo kunana apasarabok. Ay, nukas ta nga rod. Mapanak magtama nga no adamot ginatang ni Marituyang para kanyak. Ay isumununukan ton ayin ton malpas kang aglaba. Ay, saan? Agkuyugtan. Awan mo tinakos na. Uray nakbiit, tagtsinela sa. Adto'y ti Diyos mau, Maribanang. Dito'y ruwarlatan at ipaginnistoryaan ta. Tadamot da kapitan kan badong ijay salas may. Okay laang, Marituyang. Agyamanak iti Diyos nga intod mo. Ay, Maray, adto'y ti pasarabok kan ka. From La Union with love, Maribanang. Ay, agyamanak, Maray. Ay, anya ngay tilinaon da ito a paper bag. Ay, katlo katamto inton makaawid ka. Sigurado, magustuam da ita, Maray. Ngamain, da kami kin ni Mari Beryang tinagpili iti da ita. Mari Beryang, kunam? Wun, ni Mari Beryang ti kadwa ka nagpili iti pasarabo, may.
No kasta, napanmat ni Mari Beryang ijay beach. Kunak man no kunana ang masakit. Ah! Ay, kwa maray. Ay, sus. Lawlawan kaun. Naibagak mutang. No kasta nga rod. Nagulbod ni Mari Beryang. Ay, naskan amaamuan ni Inteng ti may papan iti daytoy. Anya nga minintay ko naman napatag nga ibagam kanyak dungaw. Saan apud no ang masakit ni Mari Beryang? Ah. Nagrason lang ang masakit tapno makapan ijay beach. Anya? Dayta tipud no Inteng. Tiimbaga ni Mari Tuyang kanyak. Kadwada ni Mari Beryang ijay beach anapananda. Dwada kanupay anang pili iti daytoy aregalo. Isumit lagayam ako na dakwarog kan jipot ang imisit ni Kagawad Beryang. Oh, makitam dayta Inteng. Nalawag nga inulbo dandaka ni Mari Beryang. Ay kasaritak tuman. Anya tigatagam, Kapitan. Sa anak agumatang Kagawad Beryang, adala damagag. Ha? Apay ang napauli ka? Dala na lagip ko, Kapitan. Ay agpudno ka. Pudno ka di ang masakit ka. Isuasaan ka ang nag-report iti barangay hul iti manunga aldaw. Ibagam ti pudnaw. Kuha, Kapitan. No pudno ang masakit ka. Apay ang imisit ka. Kitang tarupam. Panagkunak ka, nagrason ka lang ang masakit ka. Tapno makapagbulakbul ka. Gusto ka di. Uwan, Kapitan. Husto ka. Ay, pasensya ka no nagulbud, Kapitan. Kinapudno na. Napanak nag-swimming, ijay laon yun. Di ka mabutang no ikatan ka akagawan. Ay, saan kumamot akasta, Kapitan? Ikan nakpaiti may sagundaway. Ikarek, saanan ang maulit ti kastoy ang napasama, Kapitan? Saanan ang maulit? Ala, Kapitan! Bagbag amday takagawad mo. Tapno ti umno lang, ti na aramigan. Ala, sigay! Ditong tinaggibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag